Shalom, kita bersyukur untuk hari ini. Walaupun memasuki hari yang ke-42, perintah kawalan pergerakan, tetapi kita tetap dapat merasakan anugerah Tuhan yang sangat besar di dalam hidup kita. Marilah kita gunakan peluang yang ada agar tidak disia-siakan. Dimanapun saudara berada, kiranya kasih dan kebaikan Tuhan terus menyertai saudara semua. Sebelum kita merenungkan firman Tuhan, marilah kita berdoa. Besar anugerah-Mu di dalam hidup kami Tuhan, yang memberi kami peluang demi peluang untuk menikmati hidup ini. Sebentar kami akan merenungkan firman-Mu, berbicaralah dan kami siap untuk mendengar. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Kita akan merenungkan bersama tentang menghormati ibu bapa, dan pembacaan Alkitab pada hari ini diambil dari Kolose bab yang ketiga ayat yang ke-20. Firman Tuhan berkata, "Anak-anak, sebagai orang Kristen, kamu wajib mentaati ibu bapa kamu, karena hal itulah yang menyenangkan hati Allah." Demikianlah pembacaan firman Tuhan. Saudara, merupakan satu keharusan bagi seorang anak untuk menghormati ibu bapanya, karena mereka adalah wakil Tuhan untuk anak-anaknya dalam soal mengasihi, memelihara, mengasuh, dan juga memperhatikan. Itulah sebabnya firman Tuhan memerintahkan agar anak-anak harus menghormati ibu bapanya sama seperti menghormati Tuhan. Saudaraku yang seiman di dalam Tuhan, dalam pembacaan kita dapat memahami bahwa selama seorang mempunyai ibu bapa, maka dia ada kedudukan sebagai anak di dalam keluarganya. Anak-anak yang dimaksudkan di dalam teks ini tidak dibedakan sama ada umur dan jantina. Artinya, nasihat Paulus di dalam ayat ini ditujukan kepada semua orang yang masih dipanggil sebagai anak di dalam keluarga, yaitu tidak hanya anak kecil, muda atau tua, tetapi termasuklah lelaki dan perempuan. Saudara, Paulus memerintahkan agar setiap anak taat kepada ibu bapanya. Seorang anak harus mendengarkan dengan penuh perhatian dan melakukan apa yang dikatakan oleh ibu bapanya. Artinya, ketaatan yang dimaksudkan di sini bukan hanya bersifat sementara, tetapi ketaatan yang dikatakan di sini bersifat kekal sebagai kewajiban seorang anak terhadap ibu bapanya. Dengan demikian, ketaatan anak-anak kepada ibu bapa mereka adalah hal yang menyenangkan hati Allah. Perkataan "karena hal itulah yang menyenangkan hati Allah" dalam pembacaan tadi merupakan satu dorongan agar seorang anak mentaati ibu bapanya dengan sungguh-sungguh. Saudara, itulah sebabnya keluarga harus hidup dalam atmosfer kasih dan kebenaran, membaca dan merenungkan firman Tuhan, berdoa bersama, sehingga keluarga saudara dan saya dapat menemukan kehendak Tuhan dan menyenangkan hatinya. Saudaraku yang seiman di dalam Tuhan, ketaatan anak kepada ibu bapa adalah perintah Tuhan. Apabila saudara belum mampu menunjukkan ketaatan kepada mereka selama ini dengan berbagai alasan, maka firman Tuhan dalam pembacaan kita sebentar tadi mengajar, mendorong, dan memotivasikan kita
agar sebagai anak harus mentaati mereka dengan sungguh-sungguh. Tidak kira siapapun dan bagaimanapun keadaan ibu bapa kita. Mereka tetap ibu bapa kita yang harus kita taati, hormati, dan kasihi. Karena itulah yang indah di dalam Tuhan. Bersediakah saudara, khususnya orang muda, untuk melakukan firman Tuhan ini? Saudara, di dalam Ulangan 5 ayat yang ke-16, firman Tuhan berkata, "Hormatilah bapa dan ibu kamu, sebagaimana aku Tuhan, Allah kamu, perintahkan kamu, supaya kamu sejahtera dan panjang umur di tanah yang akan aku beri kepada kamu." Kiranya melalui perkongsian yang sederhana ini akan menguatkan dan menjadi berkat untuk kita semua. Mari bersama berikan kerjasama kepada kepimpinan negara kita, tetap patuhi perintah kawalan pergerakan, stay at home. Tuhan memberkati. Mari kita berdoa. Kami bersyukur Tuhan untuk firman-Mu yang sudah kami renungkan bersama. Tanamkan di dalam setiap hati kami. Kiranya menjadi peringatan dan dorongan bagi kami untuk lebih mengasihi dan menghormati ibu bapa kami sebagaimana kami mengasihi Engkau dengan segenap hati kami. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin.